Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы зхатә харџьала ақыҭанхамҩа арҿиара иаҿу анаплакыҩцәа дырҭааит. Аҟәа аҩнеихагылақәа рашҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара хацыркуп. Жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль ахыркәшаратә концерт мҩаԥысит Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҟны. Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ақыҭанхамҩа ашьҭыхразы еиҿыркаауеит хырхарҭала иеиуеиԥшым аусхкқәа. Зхатә џьабаала анхацәа адгаланы зхы иахәо аҳәынҭқарра аҟнытә ахылаԥшреи адгылареи рымоуп. Анаплакқәа дырҭааит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Иара ицын ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш ранҵамҭа. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа раԥхьа даҭааит Очамчыра араион Тамшь ақыҭа. Араҟа хышықәса ҵуеит хаҭалатәи аусҭкылаҩ Владимир Кәҭелиа амшын аҟны амидиа ааӡара даҿуижьҭеи. Иара хәҭа-хәҭала Беслан Џьапуа изеиҭеиҳәеит русура шеиҿкаау атәы, иирбеит ааигәа ахархәара ззыруа иалагаз зышәага мамаҷу аӷба. Уи абзоурала ауп амшын аҟынтәи амидиа злаҭырго. Аҟәантәи асенерқәа ааганы абра мышкы, усҟан хышықәса раԥхьа саналагаз, 50 тысячи ҳәа мышкы аус иуан. Уажә 100 000 уҭаргьы дааӡом, топливо ахә цәгьахеит, зегьы ахә цәгьа. 100 ари мышкы дааугеит ҳәа акгьы узыҟаҵаӡом. 100 есымша узшәаӡом. Уи азыҳәаноуп ҳа ҳтәы заҟаҳҵаз. Аусҭкылаҩ иҳәоит ас еиԥш аӷба роуижьҭеи рус иаҳа ишыманшәалахаз. Уаанӡа анышьала аус руазҭгьы, уажәы аӷба маҷ рылшарақәа еиҳагьы иарҭбаауеит. Абас ари ахәыҷоуп, ари аҩыза ҿаҳхӡом. Абри аҩыза ҿаҳхӡом. Иаҳа иҿумхыр, нас ихала икаҳаума? Иаҿумхӡар, иҟәазханы ахьанҭа аҟынтәи иаҿыбганы икаҳауп. Абарҭ адуқәа алх-алхны иаҿаҳхуеит, ари аҩыза ахәыҷы ҿухит ҳәа узыҭиӡом. Ас ихәыҷу. Иаҳа-иаҳа абра алиниа ҳақәлоит, ахәыҷы ахьыҟоу адугьы ыҟоуп, ахәыҷқәа ааныжьны адуқәа ҿаҳхуеит, абас ишьҭыхуа. Ну, џьабаа усуп. Џьабаадагь ҟалаӡом. Абас иаақәа иаҳа нас. Абас иҟоу бзиоуп, иҵегьы хәыҷык еиҵазаргьы бзиоуп. Абри ианаҳрыцқьо, ачан иҭаҵаны 2 минуҭк иаҳжәуеит. Ианаҳжәуа аҿаатуеит. Нас аморозилка иҭаҳҵоит. Абри имжәыкәан аморозилка иҭоуҵар, нас аҿаатӡом иануфо. Беслан Џьапуа иҳәеит иибаз агәахәара шинаҭаз, иазгәеиҭеит ацхыраара рҭаххозар, аҳәынҭқарра адгылара шрынаҭо. Аԥсны азыҳәан иҿыцу наплакуп амшын аалыҵ иалху апродукциа аус аура. Нас ижәбеит, даараӡа џьабаа рбахьеит, идыргылаз архьшәашәа агома, иара агаҿа амшын аҟны анеирҭа, ааирҭа иҟаҵаны, иара анаҩсан, иара ахаҭа идыргылаз аконструкциа амшын ихыло, нас иара амшын аҟны икнарҳауа амаругақәа, абарҭ зегьы-зегь рнапала, нас ацхыраара руа дара рҩыза Урыстәылантәи ацхыраара ириҭаз ала, ажәакала, аҳәынҭқарра ацхыраара акәымкәа, дара рнаплакы иҟарҵаз ауп, нас хырхарҭас иамоу ари иаадрыхуа амшын аалыҵ, уи ари иԥсыӡӡам, ари иаҳа ҳтрадициатә кухня иаҵанакӡом, аха ҳара акурорттә ҳәынҭқарра аҟны, нас ақьафурҭақәа рҟны абри аҩыза апродукциа ҟамлар, нас аԥсшьацәа иаауа зегьы-зегьы ари адунеи зегьы аҟны иалаҵәны иҟоу апродукциоуп уи аҟынтәи, нас аалыҵгьы рынаҭоит, даргьы ибзианы иалагеит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳаргьы аԥхьа ацхыраара раҳҭоит. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр имҩахан Арадуҟа. 10 шықәса иреиҳауп Урыстәыла ацхыраарала ақыҭаҿы ашәыр аус ахьадыруло анаплакы аартуижьҭеи. Иара аамҭак азы еиуеиԥшым аԥынгылақәа ирхырҟьаны аус ауӡомызт, иахьа мҽхакы ҭбаала акәымзаргьы, уи аусура шьақәыргылоуп. Беслан Џьапуа изеиҭаҳәан аалыҵқәас иҭрыжьуа ртәы. Иҳәан, ҿыц аҭыжьра ишалагаз аӡыхаа. Уаанӡа «Абхазские сады» ахьӡызҭгьы, уажәы иара ахьӡ ԥсахуп «Араду» ала. Араҟа аус зуа ирҳәоит рқыҭа иалымҵыкәа аусура ахьрымоу дара рзы крыҽаҵанакуа, уимоу раарыхра ааганы араҟа ианырҭиуагьы ыҟоуп. Еснагь аусура ҳамоуп, ашәыр асезон иалагаанӡа, уажәы акизел дәықәлоит, уаанӡа етикеткақәа ҳарҿуп азаказ, иоу Урыстәыла аума, ара местный аума. Ара ааигәа ашьжьымҭан ҳаауеит, асааҭ 10 рзы, 6-нӡа ус ҳауеит. Ара ааигәа-сигәа иоу роуп, ара инхо аус руеит. Атәымуаа ҳәа аӡәгьы дааӡам, ҳара-ҳара еибадыруа ҳауп. Афихо сезон аныҟоума, нас, лимонума, апельсинума иану, нас ара агәылара зегь раԥхьа, нас, Измор антәи, нас, ақыҭа иалҵуа ашәыр иоуа абра еизыргоит, абра иааиуеит, иркапануама, егьиума, абра ахәы ақәырҵоит, абра иргоит, иазымхар, нас, наатәи ақыҭақәагьы ыҟоуп, уахьгьы ауаа гәаҟуеит, изҭаху зегьы абра ирыман иааиуеит, абра ирҭиуеит. Агрономцәа иазгәарҭеит, иахьазы раалыҵ Аԥсны аҩныҵҟа шакәу аларҵәара ахьамоу. Ашәыр калмышьқәа раасҭа азҿлымҳара змоу аӡы хаақәа роуп, рҳәоит дара. Афихо, амандарин, алимон, апельсин уҳәа хкы-хкыла иҳадаҳкыло ашәырқәа рацәоуп ҳәа азгәарҭоит атехнологцәа. Ҳара 8 шықәса ҵуеит ушьҭа аус ҳуеижьҭеи, аԥхьа аџьем ала ҳалагон, нас ԥыҭраамҭак ашьҭахь ушьҭа ҳассортимент иацаҳҵеит, ушьҭа ишыжәбарыз еиԥш асокқәагь ҭҳажьуеит, акомпотқәагь ҭҳажьуеит. Ҳара ҳҿы аус руеит 15-ҩык ауаа, макьаназы аус руеит, аха уажәшьҭан сезон ҿыц ҳаналаго ауаа еиҭах иацаҳҵарц ҳҭахуп. Ара акәша-мыкәша ааигәа-сигәа инхо ауаа роуп иҳадаҳкыло. Аԥсны реализациа ҳаҿуижьҭеи уажәшьҭа ҩымз-хымз ара ҵуеит, хәыҷы-хәыҷла аҭаҭира ҳаҿуп. Арыжәтә хаақәа иаҳа иаархәоит, иаҳа аспрос амоуп. Аџьемқәагьы бзианы ицоит, конечно, аха, ну, асокқәа иаҳа. Беслан Џьапуа иҳәеит, ари анаплакаҿы ауадаҩрақәа шыҟоугьы, гәкажьрак ҟамҵакәа аус ахьыруа шҿырԥшыгоу. Араду ақыҭа аҟны иҟоу анаплакы уи иара аԥхьаӡа ҭыӡшәа хәыҷык змаз наплакын, избанзар ари Урыстәылантәи абанк иҟанаҵаз акредит ала 2015 шықәса, 16 шықәса азыҳәан идыргылаз наплакуп. Аус ауран иҟан, убри адҵас иаман абри анаплакы. Очамчыра араион ақыҭақәа абжеиҳарак иаадырхуа зегьы убри анаплакы аҟны аус адыруло иҟалар акәын. Анхацәа рфеихәа аума, киви аума, иара изакәызаалакгьы аҵәоума, ҳаума изҳәаз еиԥш, аҩны иаадырхуа зегьы убра ирыдыркыларан аҩыза ахықәкы ыҟан, аха нас ари мап хәыҷык аилагарақәа ахьыҟаз иара анаплакы ус изымуӡеит. Ҳара иазгәаҳҭоз ала, ари ҳара ҳкредиттә историа хәыҷык ибжьызхуаз историақәа ирҩоуп. Ус иҟоуп даҽа ҩба-хԥа историа, акредиттә историа, нас маҷк абарҭ ацхыраара зауз адгылара ахьырзыҟамҵаз. Аҷкәынцәа нас зҽеибызҭаз абра анаплакы аус ауртә иҟарҵеит, ижәбеит, апродукциа рымоуп, дара рнапала ирҭиуеит, абрагьы нас ԥыҭҩык ауаа аус руеит, аус ируа, алафахәы ироуа, егьи убарҭ еидкыланы иуҳәозар, иара аҭоурых макьана даҽакала иазыхәаԥшны иҟоуп, аха дара макьана аус руеит. Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭаҿы акәзар, анхацәа рхатәы џьабаала акырпыжә аарыхра иаҿуп. Мчыбжьык ала уи аалыҵ аџьармыкьаҿы ицәырҵраны иҟоуп. Анхацәа ирҳәоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шырԥылаз. Акырпыжә аныларҵа ашьҭахь аӡхыҵра иахҟьаны адгьыл абжа аӡы иагеит. Аха егьа ус акәзаргьы, ҳнапқәа лаҳмышьҭит, даҽазныкгьы илаҳҵеит, аарыхрагьы бзиоуп, рҳәоит аԥшәмацәа. Абра ижәбо 3 гектар адгьыл ҳамоуп. Наҟтәи аганахьала ана амҩан иаҳзалдо, наҟтәи аганахьала Табган ҳәа иҳамоуп, убри нас 500 лунка ыҟоуп. Егьирахь абрахь нас 800 лунка Кримсон ҳамоуп. Аԥхьаӡа 800 лунка наҟтәи аганахьала амни аанда иббо боума? Амни агәашә ахь аҿала наҟала 800 лунка ҳаман. Убри ҳцәагеит. Аӡы иаҳцәагеит аҟами. Нас аҩынтәраан 300 иаҳцәагеит, ҿыц иаҳцәаӷәеит, ҿыц илаҳҵеит, абныс аџьабаақәа хәыҷык адаабалт, аха ҳаргьы ҳамуит, иаргьы амуит, аха аарыхра шьҭа хәыҷык харама. Аминистр иҳәеит, егьа џьабаа рбазаргьы аарыхра шырԥылаз атәы, угәы иаамыхәар залшом, абас зхатәы џьабаала ақыҭанхамҩа ашьҭыхра иаҿу ауаа ахьыҟоу ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Акәасқьа ақыҭан анхацәа арҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи нас ҳара маруга хәыҷык раҳҭеит, трактор ҳасабала, аха дара рџьабаала абра иҟарҵаз акарпыжә ҭроуп, абыржәы аҟалара иаҿуп, шьҭа ихырхран иҟоуп. Нас ара ааԥынтәи аӡхыҵрақәа иаҟаз маҷк ирԥырхагахеит, маҷк акәӡам, аахыӷәӷәара рырҭеит, аха ргәы камыжькәа, нас ацхыраагьы рмоузгеит, аха дара рнапала иҵегьы иҭышьақәыргыланы, абжьы ишыжәбо еиԥш, абас иҟарҵеит. Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭаҿы акәзар, 7 гектарк иахьаҵанакуа адгьыл аҿы хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа ргәы иҭоуп ашәыр аус ахьадыруло ацыхь аартра. Иахьазы адгьыл еиҟарартәхьеит, иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоуп анаплакы аартра. Араҟа иҟарҵалоит ашәырқәа ирылху еиуеиԥшым аалыҵқәа. Фабрика рассчитана на 20 тысяч тонн переработки мандарин у населения. Полностью покупать мандарины, сортировать по калибрам, хорошие мандарины отправлять на продажу в сети России. Весь нестандартный мандарин, мы его моем, натуральный отжим делаем, натуральный отжим мы разливаем по линии в стеклянные бутылки для наших, и для экспорта, и для внутреннего рынка пользования, так как у нас много туристов, и чтобы они пробовали наш местный продукт. С отхода будем хотим попробовать делать пектин. Аминистр иара убасгьы даҭааит анаплакы «Абхазпродэкспорт». Араҟа аиҭашьақәыргылара зҭаху абетон дашьма дахәаԥшит. Изеиҭаҳәан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анымҩаԥгамха, араҟа аусура шуадаҩу. Аҵәахырҭақәа рҿы асаба рацәоуп, уи аалыҵ иаԥырхагоуп, иҳәеит анаплакы аиҳабы. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит, қьырала изгар зҭаху ауаа шыҟоу, аԥыжәара шрыҭо абизнес знапы алаку аԥсуаа. Аҳәынҭқарра иахьа ари апол мацара аҟаҵара 15-20 миллион рҟынӡа аԥара аҭахуп, ари иқәу зегьы-зегьы ықәхын, ашәқәа ахьаҿу ириашан, ҵаҟатәи пол даҽа ҿыц иахәҭоу ақәҵара атехнологиала, нас уи изы аԥара ақыҭанхамҩа аминистрра иамаӡам, абиуџьет аҟынгьы иазгәаҭаӡам. Убри аҟынтәи, нас, иара аус ауртә еиԥш, аҳәынҭқарра итәны иҟазны аренда ҳахәаԥшуеит уажәы азыҳәан макьана, акгьы аҵаҳмҩыц, аԥхьаҟа изеиӷьу ҳбоит, нас ҳтәылауаа алахәхозар, аԥхьа урҭ априоритет раҳҭоит иргартә еиԥш. Анаҩсан урҭ ирылмшозар, нас, Урыстәылатәи бизнесменцәа абра иҟоуп, аҩыза аҭагылазаашьа, нас иадҵаалахьеит. Иҳәатәуп иара убасгьы ари амчыбжь иалагӡан ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа даҭаараны дшыҟоу Гәдоуҭа араион. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа атемала даҽа нҵамҭак. Хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны иҟоу аԥсшьацәа ҷыдала ҳаҭыр рзақәуп аҭыԥан иаадрыхуа ашәыр ауҭраҭых. Убри иабзоураны ахашәала бзиа роурц алшоит анхацәа. Убас еиԥш иҟоу Гәдоуҭа араион аҿы инхо Сасрыҟәа Саманба сынтәа акарпыжә маҷымкәа иааирыхит. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа Алгаҭа аҳаблан инхо Сасрыҟәа Саманба хәышықәса ирықәуп мҽхакы ҭбаала акарпыжә ааирыхуеижьҭеи. Ақыҭанхамҩа знапы алаку ирдыруеит 10 гектарк иахьрыҵаркуа акарпыжә ҩ-шьынка раарыхра закәытә џьабаау иаҭаху. Аха абасҟак акарпыжә ҩ-шьынка илаҵоуп 102 аплантациақәа рҟны. 15 мш раԥхьа акарпыжә ахыгара нап ркын. Абри аамҭа иалагӡаны 5 ҩышҟа инагоуп 30 тонна акарпыжәи 10 тонна акашьынкеи. Сынтәа абри аҟаҵара заҟа ахҭнуҵеи? Ари аӡынра уалагароуп, изуасҳәаз еиԥш, ара аӡқәа рышьҭрақәа ҟасҵеит, иара иҿыхнаҭира ҳаналага, 3,5 миллион цахьан, сынтәатәиуп. Егьи уа аԥхьаҟа ирацәаӡоуп, ара иҟоу, ара 20 еиҳауп иақәсырӡахьоу. Аха ҵыԥх, нас, хашәала ҳауҭ хәыҷык, сынтәагьы агәра згоит изҳауа ҳәа. Избан акәзар, ҳаишьа бзиоуп, ҩымчыбжь рыла исыргьежьит иара иақәсырӡыз абжакы. Ҽа ҩымчыбжь рашьҭахь, 10 мш рашьҭахь иақәсырӡыз сыргьежьуеит. Нас иахашәлогьы арҭ аҷкәынцәа аҿар ара исыдгылақәеит, сыстәқәагьы, урҭгьы нас рыхәҭа сшоит, ашкол ицо дыҟоуп, аҭаацәара иалара зҭаху дыҟоуп, џьара машьынак аазхәар иоума, даҽаӡә иоума, нас сырхыбаарым. Иҳәатәуп анхаҩы наукатә шьаҭала дшазнеиуа иус. Иԥышәа иабзоураны абраҟа илаҵоуп еиуеиԥшым 15 хкы ашьынкеи акарпыжәи рыжәла. Убри иалнаршоит жьҭаарамза алагамҭанӡа аҽаҩра аиура. 10 гектарк умоуп, аха абра ашьынкеи акарпыжәи заҟа жәла ыҟеи? Сынтәа 25 рҿынӡа ажәла асхәеит, аха 15 инеирҳаны исылымшаӡеит. Зныкала 8-10 рҿынӡа иаҳҭаратәы, иҿаҳхратәы ҳауп ахкқәа. Егьырҭ ԥхьа иҟалақәо роуп, егьырҭ нанҳәа ма ҭагалан иҟалақәо роуп. 15 хкы рҿынӡа иаауп ашьынкеи акарпыжәи. Ашьынкеи акарпыжәи 15 хкы. Абыржәы иахьа бжьба-ааба рҿынӡа иҿыхны иуҭиратәы иҟоу ауп. Хәыҷык еиҳа ишьҭыхратәы иҟоу ашьынка адунеи аҿы ахьынӡанӡааӡо сашьҭаланы исыԥшааит. Ари Америка роуп изааӡо, иара иҭсыжьыз. Ҩымз-хымз сызԥшын, ажәла аазгеит. Ԥшрала шьҭа ирымбаӡацт ара Америка. Дара рконтинент аҿоуп абри ихырааӡо, ари аҩыза. Абра Аԥсны иаҳааӡақәо, иаҳбахьоу ашьынкақәа ргьама амоуп, аха ԥшрала еиԥшӡам. Аха ари умбои изыҟоу, хԥа-ԥшьба ҿоуп, мчыбжьык 10 мш ишьҭахаргьы егьҟалаӡом, избан акәзар, ҳа ҳауацәа акыр рацәаны иамоуп. Нас ҳарҭгьы ари имԥхасҭахара зегьы ақәҳҭәаӡом азы, ара иуцәыԥхасҭахоит. Нас аҵыс аԥырхагоуп, ажьа аԥырхагоуп. Уажә абри ихгәасҭаз аҟәраанума, дынума, жьоума, акгьы усум, акгьы аԥырхагаӡам. Егьырҭ ҳашьынқәа цәгьала иԥхасҭартәуп. Ианаалон сынтәа? Иара ианаалт, сымшәаӡыкәан, десятинка ибжак иласҵеит, зныкала. Иԥысымшәаӡацызт. Абри иара иубо 5000 метра ыҟоуп, 10 000 метра хазы ана ухынҭала иҟоуп, нанҳәазы. 10 000 метра ашьынка, 3000 метра, 2000 метра рҿынӡа акарпыжә ыҟоуп, нанҳәазы. Иазгәаҭатәуп Сасрыҟәа Саманба иҽаҩра ахәҭа кшаны уи иагьмаҷым ишриҭо афондқәеи иара убас ахәыҷбаҳчақәеи. Урҭ ирылшоит хәыда-ԥсада шаҟа рҭаху акарпыжәи ашьынкеи аплантациақәа рҟнытә агара. Аха сара абри сара исымоу абра иубо, абри Гәдоуҭа араион ирызхоит, ақыҭақәа аҭакны абри ашьынка мацара рызхоит. Абри иубо ҽнак 30 нызқьҩыкгьы ирызхоит. Аха сара хәыџьаршьаны хәҭак исымоу сара Гәдоуҭа, егьырҭ рызегьы Урыстәылантә иааргоуп. Иашоуп, акы рҳәоит, ара нас Урыстәылантә иҭоугар ҟалом ҳәа, уи Урыстәылантә иааргоит, хәынтә, ԥшьынтә иаҳаны иршәоит убра иахьирго, иааргоит. Аха ара ҳара иуасымҳәеи, асадик ҳәа андырхала аӡәгьы даауам, Гагра ҳа ҳала ҳхатә машьынала идәықәҳҵароуп, ҳала иҿаҳхроуп, ҳала бензин ҭаҳтәароуп, сара са схаҭа сизеибырхаҵоуп. Исуҳәоит, иахьаҭаху абра арч аҷкәынцәагьы ыҟоуп. Амашьына ҳзаарышьҭааит, уаҳа егьсҭахӡам, сара сышәҩыкӡам, егьҿысхуа, амашьынагь сышьҭоу. Ҳарҭ абра ҷкәынак дсыцхраауеит акәымзар, егьырҭ аӡәгьы дҳамаӡам, ара ус аамҭагь ҳамаӡам. Ҳахьӡаӡом. Хәыҷбаҳчак аҟынтә иааир ирумҭои, ус уара хәыда-ԥсада? Хәышықәса раахижьҭеи абра ҳарҭ акрыхаҳҭио, убра хәыҷык дааины, ма машьына сҭаԥшны хәыҷы дҭатәаны, иахьагьы хәҩык ахәыҷқәа ахьҭатәаз ыҟан, аԥсуаан, доурысума, дызмилаҭзаалакгьы, ахәыҷы еснагь ҳамҭас кырпыжәу машьынкума иаҳҭоит, исҭоит. Сара ус иԥҵәаны исымоуп хәышықәса раахижьҭеи абри саҿуижьҭеи. Ҷыдала иҳәатәуп аҳәаанырцәынтә иаарго аасҭа Сасрыҟәа Саманба иааирыхуа аалыҵ ахаҭабзиара акыр ишаҳараку. Уи ирдыруеит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьацәагьы. Убри азоуп есымша абра ауаа зырацәоу. Абри Аԥсны иахьа ҳауҭырҭыхқәа иҟоу зегьы иреиуоуп. Наҟынтә иааҳгоит, изакәу ҳаздыруам, иарҭо ҳаздыруам, ари ара инапы иааӡоу, иаарха зегьы иреиӷьуп. Еиҳа инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит ҳазну амчыбжь анҵәамҭаз. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аенергетикеи атранспорти рминистрра ахҳәаа азыҟанаҵеит асоциалтә ҳақәа рҿы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргыларазы аконкурс аҟны аиааира ззымгаз аилахәыра «Аероменеджмент» апроект шәҟәқәа рыҟаҵараз иақәхарџьыз аԥара рзыргьежьтәуп ҳәа акьыԥхьымҭа. Аԥсны аиҳабыра реилазаареи аилахәыра аинфраструктуратә ҿиара аинвесторреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, «Аероменеджмент» ахарџь ашәоит аилахәыра аинфраструктуратә ҿиара. Убри аан аенергетикеи атранспорти рминистрра адырра ҟанаҵоит аилахәырақәа аинфраструктуратә ҿиареи «Аероменеджменти» рхаҭарнакцәа аицәажәара шымҩаԥырго ахарџьқәа ршәара аҿҳәара ашьақәыргыларазы. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҩнеихагылақәа рышҭақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аԥсны Ахада идҵала аусурақәа рынагӡаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟнытә аԥара азоужьуп. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Амра Зарандиаԥҳа. Аидгылареи Басариеи рымҩақәа реихысырҭаҿы 39-тәи 14-тәи аҩнеихагылақәа рашҭаҿы иҟаз ажрақәа анхаҩцәа шьапыланы иааиреи машьынала аныҟәареи ауадаҩрақәа рызцәырыргон. Нанҳәа 1 инаркны 10-тә акаҭран-бетонтә ҭарҭәа рықәхны аҿыц ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Урҭ ҩымчыбжь ирылагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп. Планируется, что здесь укладка бетона, дальше будет производиться устройство лотков ливневых, которые будут подключаться к существующим городским сетям ливневой канализации. Проблема у них с водой, когда дожди, поэтому предусмотрели такую систему. Стоимость работ на данном участке составляет 4 миллиона 100 тысяч рублей. Площадь на данном участке составляет 1030 квадратных метров. Ижәбоит, иахьа араҵәҟьа ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы амҩаԥгатәқәа аусқәа ицо, абри даара ауаҩы деигәырӷьартә иоуп, ари ара мацара акәӡам, абас ақалақь уналсны уахәаԥшыр иахьа, ари аҩыза аусқәа даара ирацәаны ацара иаҿуп, абра инхо аҩнқәа рҿы даара ргәы иахәоит, нас ари ус имарҩаӡам, иара абиуџьет аҟынтәи аԥара рзоужьҭеи ацара иаҿуп, имҩаԥызго иахьа уқәсҳәаны иҟоу роуп, уи даара ҳаргьы ҳаигәырӷьоит, ҳаргьы ақалақь ахадара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абри аҩыза ацхыраара ахьҳарҭо. Арӡынба имҩаду 146-тәи, 150-тәи аҩнқәа иахьрыҵанакуа ашҭаҿы абетон ҭадырҭәахьеит, аусурақәа раӷьырак мҩаԥгоуп. Было очень много луж во время дождей, и, получается, здесь сделали большую разработку грунта, спланировали территорию, нашли старую ливневку. Подрядчик взял на себя обязанности по восстановлению этой ливневки, то есть это не входило в смету. И на сегодняшний день выполнено 90% работ. Осталось только завершить работы по устройству лотков ливнёвых и подключить в городскую систему ливнёвой канализации. Площадь участка составляет 1400 квадратных метров. Сметная стоимость работ по данному объекту 4 миллиона 900 тысяч рублей. Абас иалкаан еиҳа ирҭаххеит абри аҩыза абраҵәҟьа аныҟәарҭа, абри инхо, ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар рзыҳәан абри иаҳа иаҭахуп ҳәа ргәы иаанаганы, аԥарақәа абиуџьет аҟынтә иаазоуп. Ари аҩбатәи ҭыԥуп, ари агәылацәа абра инхо зегьы ргәы иахәоит даара ҳәа сгәы иаанагоит сара. Абри знапы алакыз абри апроект иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, ари ақалақь ҳзыҳәангьы даара ус бзиоуп иахьа изҿу. Арӡынба имҩаду аҟны иаанхаз аусурақәа мчыбжьык иалагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Лиана Рожкова, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амзазы ашәахтәқәеи аизгақәеи раҳасабала Аԥсны абиуџьет иаланагалеит 747 миллион мааҭ. Адҵа нагӡан 117% рыла. Абри атәы аанацҳауеит аминистрра апресс-маҵзура. Амц ашьапы кьаҿуп. Асоциалтә ҳақәа рҟны иркьыԥхьыз Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭазы 7 миллион мааҭ иаԥсоу автомашьына Майбах аҳәынҭқарра ԥарала иаахәоуп ҳәа ииашаӡам. Ацҳаражәҳәарҭаҿы ирымоуп зыхә ҳаракым амаҵзуратә машьынақәа хԥа. Убри аан иазгәарҭеит ацҳаражәҳәарҭа аусзуҩ ихатә машьына адипломатиатә номерқәа аҭаны аныҟәара азин шимоу атәы. Амилициа Аҟәатәи ақалақьтәи аусбарҭа актәи аҟәша аусзуҩцәа иааныркылеит анаркотикатә маҭәашьарқәа здырбалаз ҩыџьа. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Арҩашьыгатә маҭәашьар амазааразы афактқәа ҩба аадырԥшит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа ахылаԥшырҭа ҵакыраҟны имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Ахархәарала иазырхиаз арҩашьыга имхын аҳҭнықалақь аҟны инхо 1980 шықәса рзы ииз Аҟәа ақалақь Ешба иахьыҵхо амҩаҟны иаанкылаз Аргәын Ролан Иларион-иԥа. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иара идбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акәын. Хыхь зыӡбахә ҳәоу амаҭәашьар аҩыза убасгьы идбалан аҩбатәи иаанкылаз 1989 шықәса рзы ииз Кәакәасқьыр Капитон Рудольф-иԥа. Арҩашьыга зҭаз агәыр иара инапаҿы икын. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала азакәан шьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан, арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазааразы аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ауслагара аҟәша ашьаусқәа хацнаркит. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иаанкылаз аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала иоужьуп. Ҳцоит, аха ҳхынҳәыр ҳҭахуп. Абас рҳәон жәамш раахыс Аԥсны иҟаз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа, Ҭырқәтәылантә, Иорданынтә, Ливанынтә, иара убас Нхыҵ Кавказынтә шәҩык инарзынаԥшуа аҿар. Аԥсны ахи аҵыхәеи ирацәоуп изҭааз аҭыԥқәа, ирацәаҩуп гәаԥхаррала ирԥылаз араионқәа. Аҵыхәтәантәи амш аҽны ирыман агәазыҳәара, амшын аҿы ықәан аԥсуа драматә театр ашҭа аиашьаратә кәашарақәа рыла иҭдырцәажәаарц, иагьрылшеит. Аԥсуа бираҟ зхашәыршәыруа икәашоз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа знапы рзеинызҟьоз дреиуан Заур Кәарҷиа. Ажәабжь ҳзеиҭеиҳәоит. Аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит рҳәоит аԥсуаа. Иаҳбо асахьеи ахҭыси ари ажәаԥҟа иашьашәалоуп. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара рӡаӡом. Ҳаԥсадгьыл ахь ҳааир даара ҳагәы иахәеит, сабдуцәа рҭоурых ҳаԥсадгьыл ахь сааит. Ҳҳәоит ҳәаны даара сгәы иалсны иаҟоуп. Сҳәынхара сҭахӡам, ара саанхар сҭахуп. Ари аԥхын ҳаԥсадгьыл ҳазгаз. Аԥсны Ҭырқәтәыла ҳаҭарнакгьы Аԥсны репатриациа министр аиҳабыра сиусуцәа ихьӡала ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны ҳа ҳаԥсадгьылуп. Ҳара ара ҳаиқәуп, дара ҳаигәырӷьоит. Ҳагу аԥшьа еснагь ара ианхоит. Анцәа ҳаԥсадгьыл ԥышәса ихьчаит. Сынтәа раԥхьаӡа зшьамдгьыл зшьапы ықәзыргылаз Мерт Бганба иаҳзеиҭеиҳәеит, уажәшьҭарнахыс иабдуцәа рыдгьыл ихәыҷра иадҳәало ажәабжьқәа рыда даҽа ҵакгьы шизацу. Аԥсны ирҳаз иҩызцәеи иашьцәеи шьҭа реимадара дырӡӡом. Сгәырӷьаны саҟоуп сыԥсадгьыл ахь сшааз, ара ҳабдуцәа ирҭылхны ицаз шьала икәабо ҳаԥсадгьылуп. Даҽазныкгьы саар сҭахуп, ара сынхаргьы сҭахуп, даара исгәаԥхеит. Сгәы иалсит арантәи сцо, сҩызцәа рыла аномерқәа ирымысхит. Ҳаибабоит WhatsApp-ла, Facebook-ла. Даара ацара сҭахӡам, аха усгьы ҳаибабоит аҭелла. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы апроект ахьышьҭрахь ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыԥсадгьыл агәыбылра адыркра. Уи ахықәкы шынанагӡаз унарбоит арҭ аҿар Аԥсны абираҟ ргәыдыҳәҳәала иалаҽырбо аԥсуала ианыкәашо. Аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа ҳзыҿцәажәоз зегьы ирымоуп агәыӷра ду, реибабара анаҩсгьы апроект иабзоураны иҵегьы рыԥсадгьыл аҭааразы алшара шроуа. Ҭырқәтәыла агәыԥ ала ҳааит. 42 ахәыҷы абра иаҳгеит Ҭырқәтәылантәи. Аԥсны аҳәынҭқарра арепатриациеи Аԥсны аҳәынҭқарра Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакреи абзоурала ҳааит абра. Иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Аԥсны аиҳабыра иҭабуп ҳәа расҳәоит. Рыхәыҷқәа рыԥсадгьыл ахь иааит, игәырӷьеит, рҭоурых ԥсадгьыл рбеит. Ара аҭоурых, акультур, аҭоурых аганала апрограммақәа ҳалахәит. Даара игәырӷьеит, рыԥсадгьыл рыгәыбылра иазҳәеит. Ари азын аџьабаа збаз, амаҵ зуаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ахәыҷқәа зегьы игәырӷьан иаҟоуп, ицар рҭахӡам, рыԥсадгьыл аанхар рҭахуп. Абас организациа бзиақәа абзиаразы, агәырӷьаразы аамҭак ҟалап, адунеи иаҟоу аԥсуаа зегьы абра ҳаизоны Анцәа ҳаиҭааит. Уажә абра аҳәынҭқарра адрама атеатр ашҭаҿы имҩаԥысуа агәырӷьаратә хәылԥазы иузаанагоит еиуеиԥшым ацәаныррақәа. Алахҿыхреи, алахьеиқәҵареи, агәыӷреи. Уи зыдҳәалоу ари амшқәа ирылагӡаны Аԥсны иаҭаан иҟаз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа роуп. Еиҟәыршаз аҭаацәара анеиԥырҵуа ргәабжа шеимырдо еиԥшуп ари ижәбо ахҭыс. Ари ахәылԥаз ҳџьынџьуаа рабиԥарақәа рзы акзаареи аиҩызареи ԥхьаҟатәи аԥеиԥш бзиа агәыӷреи рсимволны иҟалеит. Ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи амҩа бзиа рзеиӷьаҳшьоит. Аԥсны аԥхарреи абзиабареи наӡаӡа ргәаҵаҿы иаанхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ҳашәзыԥшуп, Аԥсны! Заур Кәарҷиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль хыркәшоуп Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҟны. Фымш ирылагӡаны инагӡан амузыкатә программақәа жәба, сынтәа ҩынтәуп еиҿкаауижьҭеи ари афестиваль. Асахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа аушьҭымҭа Барас Кәыҿба. Сариа Кәарцхиаԥҳа иҳациҩылшоит амузыка аныҳәа. Пицундатәи ауахәама аҭоурых ду змоу иҷыдоу ҭыԥуп. Уи ус шакәу аҭӡамцқәа рыҩныҵҟа амузыкатә рҿиамҭақәа рынагӡараан иуныруеит. Аԥсуааи аҳәаанырцәтәи артистцәа инарыгӡоз аинструменталтә, авокалтә, ахортә рҿиамҭақәа ургәалархалон. Жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ф-концертк мҩаԥысит. Иазгәаҭан апрограммақәа жәба. Ахыркәшаратә концерт аҿы бжьтәылак рҟынтәи афестиваль иаҭааз артистцәа 24 қәгылара нарыгӡеит. Сынтәа ҩынтәуп афестиваль еиҿикаауеижьҭеи Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториа аушьҭымҭа, афестиваль асахьаркыратә напхгаҩы Барас Кәыџба. Иара иажәақәа рыла, амузыкатә ҭынха, Аԥсны акультуратә хаҿсахьа адунеи аларҵәара афестиваль ахықәкы хадақәа иреиуоуп. То, что мы делаем, это вызывает у людей очень тёплые, добрые чувства. И для нас это самое важное. Мы музицируем, да, общаемся с музыкантами из разных стран и влюбляем их в наш город. Для меня, как художественный руководитель фестиваля, наверное, это самое главное, что людям нравится, что людям будет что вспоминать. И хотел бы выразить всем нашим спонсорам слова благодарности и также всем нашим артистам. Без них это было бы невозможно представить. И, конечно же, наших жителей города хотел бы отдельно отметить. Это прекрасный город, и наши жители города, скажем, с удовольствием способствовали тому, что всё проходило легко, да, и, как говорится, и фестиваль, так скажем, работает на город, и город работает на фестиваль. В дальнейшем, я надеюсь, что будет более плодотворное сотрудничество. Пицундатәи афестиваль аҿы ихадаратә хҭысын аԥсуа реквием анагӡара. Иара апремиера мҩаԥысит 2030 шықәсазы. Пицундатәи ауахәамаҿы аԥсуа реквием аҩынтәраан инарыгӡеит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшҩы дхызхуаз рацәан. Ус аҳәынҭқарратә хортә капеллеи, Урыстәылантәи афестиваль иаҭааз Богдан Гуиноки, Ермантәылантәи Жак Мартиросиани аԥсуа жәлар рашәа «Ауардын» еицынарыгӡеит. Богдан Аԥсны даҭааит раԥхьаӡа акәны. Аԥсуа жәлар рҿаԥхьа сықәгыланы аԥсышәала ашәа ахьысҳәо сара сзы насыԥуп ҳәа азгәеиҭеит артист. В этом году мне удалось попасть на этот прекрасный фестиваль, и его устраивает мало того, что это мой друг большой Барас, но и прекрасный музыкант, великолепный дирижёр. И для меня, конечно, это большая честь, потому что здесь собрались молодые артисты прекрасного уровня, и это очень круто. Афестиваль абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Иҟан ахәаԥшцәа аконцертқәа рыхәбагьы ирҭааз. Урҭ реиҳараҩык Урыстәылатәи асасцәа ракәын. Иара убасгьы аҭыԥантәи амузыка абзиабаҩцәа. Я в восторге, правда. Мы второй день в Пицунде только с семьёй, и меня переполняют чувства. Мы все плакали. На самом деле стоило приехать сюда не только ради моря, но и ради этого фестиваля. Спасибо большое. Просто потрясающий. Попали случайно, приехали погулять в Пицунду и увидели, что здесь последний день фестиваля, и, конечно, не прийти было невозможно. Эмоции зашкаливают просто, вот как бы такой полноценный концерт уже давно мы не смотрели, поэтому потрясены. Нам всё очень нравится. Афестиваль хыркәшо Барас Кәыџба афестиваль иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иргәалаиршәеит афестиваль аҿы ишықәгылаз Аԥсны, Азербаиџьан, Ермантәыла, Белоруссиа, Китай, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла рҟынтәи амузыкантцәа. Адунеи аҟны аҭагылазаашьа шыжәдыруа ала, еиҳагьы ахәшьара ҭнагоит иахьатәи афестиваль, избанзар аиҭанеиааирақәа даараӡа ицәгьоуп. Уи азын абас Барас Кәыџба ихилшаз абас амузыкант дуӡӡақәа, апрофессионалцәа, да, ииашоуп, еиҳараҩык дара иаҿақәоуп, аха даараӡа ибзианы аҵара рымоуп, арҭ профессионалцәоуп, убри азын џьара гәыхьк умазар ҳәа шәсазҵаауазар, гәыхьгьы сымоуп, абри аԥсуаа иаҳа иазыӡырҩыр сҭахын. Барасгьы игәҭакы здыруеит ибзианы, убри азын исҳәар ҟалоит, абри амузыка амузыкатә фестиваль мацара акәымкәа иаҵеиҵо иара абарҭ амузыкантцәа излаилшо ала ирацәаҩны аԥсуа музыка еилыркаар, амузыка аҿынтә аԥсуа жәлар еилыркаар, бзиа ирбар, абри ижәлар рҭыгароуп изызку зегьы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика Никарагуа имҩаԥысит аҟазареи акультуреи афатәи жәларбжьаратәи афестиваль. Уи иалахәыз 37 ҳәынҭқарра рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны. Афестиваль иаҭааз алшара рыман аԥсуа чеиџьыка агьама рбартә еиԥш. Аԥснытәи апавилион иаҭааит Никарагуа акультура аминистри ареспублика ахада иабжьгаҩи, хыԥхьаӡара рацәала асасцәеи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.